Tabuk social media wo Praton CM Botoman MP Sri Biplab Kumar Debni Pulani Bihik Niti Debni Khamani Khabajongmani Mangpli Hai Facebook rogo post numani pore Baksa Luku rok Baksa Borok rok Belanyo Kha Thijak Bakya Kha Khamjak Bakya Chini Basi Kota Niti Debni Tuye Borok Tabuk Salai Tolakya Busukse Kha Khamani Kalakya Chini Basi Niti Debni Tamune Hingke Bo Mini busanya Australia bisimi suru khaye saput khai phaimani kintu botabuk mini busabai kakmani pore belanyo khanang jaba kha tai kha thujak bakwa baksa lukurok baksa bororok chini tipra hasteni amoni bagano tabu social media wo chini Niti Debni কয়েকটা post ba video rok tabu social media ro viral ba ongkha hingga kok hingga mose je busukse hamjak chini Niti Deb chini tipra sarongni kanmung chumung rokno boka no tai chini kamung chumung no bo represent bo khayo saimia chini basai katal ba chini Sir Biplab Kumar Debni bihi katale busuk jarate hamjakno busuk jarate chini dofa chini culture no kano sunam to saimaya kho amoto ulni koksuku kintu chini Sri Biplab Kumar Debni pulani bihi Niti Deble belanyo chini tipra sari ganai rokno hamjaku kok tai bo kabo kano represent bo khayo hingga kai norok hingkai chini Niti Debni je tabo kha thimani mangpli numon pore norok tam sanani uchung kisa comment kai sadi